Le soleil de Provence cognait dur sur la terrasse en pierre. Et l'odeur de sarment de vigne grillée se mêlait à celle des herbes sauvages. Quand Clément sentit une main effleurer son épaule ou une caresse fugitive. Comme un secret volé au vent. « Tu es plus beau que dans mes souvenirs » murmura une voix rauque. Trop proche. Trop chaude pour être innocente. Et en un battement de cœur. Le monde bascula, Thomas. L'oncle de son meilleur ami. Marié. Père de famille. Se tenait là. Ses yeux verts comme l'olive mûre. Brûlant d'une faim qu'il n'avait jamais osé nommer. Clément n'avait pas prévu ça. Pas du tout. Il était venu à ce barbecue familial chez Lucas. Son ami d'enfance. Pour se changer les idées après une rupture amère à Paris. Lucas, ce grand gaillard blond au rire tonitruant, l'avait traîné jusqu'ici. Dans la maison de campagne de ses parents près d'Aix-en-Provence. Sous prétexte de redécouvrir les racines provençales. Allez. Clem. Un peu de rosé. Des grillades. Et tu oublieras ce connard de Marc, avait-il lancé en lui claquant l'épaule. Clément avait ri. Forcé. Mais au fond. Il saignait encore. Marc. Son ex. L'avait largué par texto. Après 3 ans de promesses chuchotées dans l'ombre des mansardes parisiennes. Trop compliqué. Trop gai pour mon placard, avait-il écrit. Clément. 32 ans. Architecte freelance aux lignes droites et aux courbes secrètes. Avait fui la capitale pour ce week-end. Espérant que le chant des cigales effacerait les échos de cœurs brisés. La terrasse bruissait de vie, des cousins en chemise à carreaux. Des tantes au foulard fleuri qui sirotaient du pastis. Des enfants courant entre les tables chargées d'aïoli et de tapenade. La musique flottait. Un air de jazz manouche qui évoquait les ruelles de Saint-Germain. Mais Clément ne l'entendait plus. Thomas se tenait à 2 pas. Grand. Les épaules larges sous une chemise en lin blanc ouverte sur un torse allé par des étés de vendange. 45 ans. Peut-être. Avec ses rides d'expression qui creusaient ses tempes comme des vignes centenaires. Marié à Elisabeth depuis 20 ans. 2 filles adolescentes. Une vie impeccablement rangée dans une villa à quelques kilomètres. Clément l'avait croisée une fois. 2 ans plus tôt. À un Noël familial chez Lucas. Un regard échangé par-dessus la bûche de Noël. Un sourire fugace qui avait fait naître une étincelle. Rien de plus. Ou du moins. C'est ce qu'il s'était dit. Thomas. Viens goûter les côtes d'agneau. Elles sont divines, cria Lucas depuis le barbecue. Une spatule à la main. Son tablier taché de sauce. Thomas hocha la tête. Mais ses yeux restèrent rivés sur Clément. Plus tard, répondit-il d'une voix qui trahissait une urgence contenue. Puis, se penchant à nouveau, suis-moi. Juste 1 minute. Derrière la pergola. Clément hésita. Le cœur cognant comme un tambour provençal. C'était de la folie. Thomas était l'oncle de Lucas. Un pilier de famille. Un homme qui parlait de vin millésimé et de randonnée en Luberon avec la sagesse d'un sage. Mais cette main sur son épaule. Cette voix. Clément suivit. Les graviers crissant sous ses sandalettes. Le soleil filtrant à travers les treilles de jasmin. Derrière la pergola. À l'abri des regards. Thomas l'attira contre le mur de pierre tiède. Pas de mots. Juste un baiser. Vorace. Désespéré. Comme si Thomas avait attendu des années pour ce moment. Les lèvres de Clément s'entr'ouvrirent sous l'assaut. Goût de sel et de rosée. Mains qui glissaient sur la nuque. Le dos. Explorant des territoires interdits. Quand ils se séparèrent. Essoufflé. Thomas murmura, je t'ai vu. Ce soir-là. À Noël. Et depuis.
Je n'ai pas dormi sans penser à toi. Clément? Les joues en feu. Balbutia, mais... Élisabeth? Les filles? Thomas ferma les yeux. Une ombre passant sur son visage buriné. C'est une cage dorée. Clément. Une vie que j'ai construite pour plaire à tous. Sauf à moi. Et toi? Tu es la clé que je n'osais pas chercher. Le barbecue reprit son cours. Rire et tintement de verre. Mais Clément errait comme un fantôme. Il picorait des olives noires. Hochait la tête aux anecdotes des oncles. Tout en sentant le regard de Thomas. Brûlant. À travers la foule. Lucas? Inconscient. Lui tapa dans le dos, alors. Content d'être là? Mon oncle Thomas est un aduvin. Il pourrait te parler des heures de Châteauneuf-du-Pape. Clément força un sourire. Le ventre noué. Contenu. Interdit. Magnétique. La nuit tomba doucement. Les étoiles piquetant le ciel comme des diamants sur velours noir. Les invités s'attardèrent autour d'un feu de camp improvisé. Guitare en main. Chantant des airs de Brassens. Clément s'éloigna. Prétextant une balade pour digérer. Il marcha jusqu'au petit étang au fond du jardin. Bordé de roseaux. Où les grenouilles coassaient en chœur. L'eau miroitait sous la lune. Un miroir d'argent. Et là. Il l'entendit, des pas sur le sentier de terre. Thomas émergea de l'ombre. Une bouteille de vin à la main. 2 verres tintant doucement. Je ne pouvais pas te laisser partir comme ça, dit-il. S'asseyant sur un banc de pierre usée. Ils burent en silence d'abord. Le merlot coulant comme du sang chaud dans leurs veines. Puis les mots jaillirent. Torrent inexorable. Thomas parla de son mariage. Un arrangement d'amour jeune et fou. Fané par les routines. Les non-dits. Élisabeth est une femme extraordinaire. Mais elle mérite un homme entier. Pas cette moitié d'ombre que je suis. Clément? À son tour. Confia ses blessures, Marc. Les nuits solitaires à Paris. Le poids d'être gay dans une société qui feint l'ouverture mais juge en sous-main. On est des fantômes. Thomas. On danse à la lisière des vies des autres. Leur conversation glissa vers l'intime. Les rires nerveux. Les silences chargés. Thomas effleura la main de Clément. Et cette fois. Ce fut Clément qui se pencha, qui captura les lèvres de l'aîné dans un baiser lent. Exploratoire. Ils s'allongèrent sur l'herbe douce. Les roseaux les protégeant comme un rideau végétal. Les vêtements glissèrent, révélant des corps marqués par le temps aux cicatrices d'appendicectomie pour Thomas. Tatouage discret d'une boussole sur l'épaule de Clément. Leur caresse était hésitante d'abord. Puis fiévreuse. Un feu qui consumait les barrières. Thomas. Si forte en apparence. Se révéla vulnérable. Murmurant des « je t'aime » comme des prières. Clément. Pour la première fois depuis longtemps. Se sentit vu. Désiré non pas malgré son être. Mais pour lui. Ils rentrèrent séparément. Le cœur battant. Les lèvres gonflées. La maison bruissait encore de voix atténuées. Clément grimpa dans sa chambre d'amis. Sous les combles. Où l'air embaumait la lavande séchée. Allongé dans le lit étroit. Il revivait chaque instant le goût de la peau de Thomas. Salé comme la Méditerranée, ses mains. Calleuses des travaux de la vigne. Si tendre pourtant. Mais le doute s'insinua. Venimeux. Et si Lucas apprenait? Et Élisabeth? Ce n'était pas qu'un flirt d'été, c'était une tempête qui pouvait tout balayer. Le lendemain matin. Le soleil filtrait à travers les volets persiennes. Peignant des rayures dorées sur le plancher. Clément descendit.
les yeux cernés. Pour trouver la cuisine en effervescence, café fumant. Croissant frais. Elisabeth en personne qui trônait à la table. Rayonnante dans une robe fleurie. Bonjour. Clément. Lucas m'a tant parlé de toi. Architecte à Paris. Quel glamour. Sa voix était chaude. Maternelle. Et Clément se sentit coupable jusqu'aux os. Elle posa une main sur son bras. Innocente. Et il tressaillit comme un voleur surpris. Thomas entra peu après. Embrassant sa femme sur la tempe. Un geste machinal qui sonna faux à l'oreille de Clément. Leurs regards se croisèrent une fraction de seconde. Un éclair de complicité douloureuse. Le petit déjeuner s'étira en bavardage léger au projet de balade au village. Marchés provençaux. Vin à déguster. Mais sous la surface. Une tension électrique crépitait. Lucas. Béa. Proposa une randonnée dans les collines, on y va tous. Oncle Thomas. Tu guides. T'es le roi des sentiers. La marche fut une torture exquise. Le groupe serpentait sur des chemins bordés de thym et de romarin. Le soleil tapant. La sueur perlant. Clément marchait en queue. Feignant l'essoufflement. Mais c'était Thomas qui ralentissait. Inventant des pauses pour cueillir des herbes. À un détour. Isolé par un bosquet d'oliviers tortueux. Thomas glissa une main dans le dos de Clément, ce soir. Reviens à l'étang. Un frisson remonta l'échine de Clément. Mélange de désir et de terreur. Le soir venu. L'étang les rappela comme un aimant. Cette fois. Pas de vin. Pas de mots superflus. Ils s'aimèrent avec urgence. Corps entrelacés sous les étoiles. Le cri d'une chouette pour seul témoin. Thomas pleura après. Le visage enfoui dans le cou de Clément. Je ne sais pas comment sortir de là. Mais je ne peux plus vivre sans toi. Clément? Le serrant fort? Promis l'impossible, on trouvera un chemin. Ensemble. Pourtant. Au cœur de la nuit. Alors que Thomas regagnait discrètement la maison. Clément entendit un bruit. Un pas traînant sur le gravier. Il se redressa. Ombre dans l'ombre. Elisabeth se tenait là. Silhouette pâle sous la lune. Les yeux emplis de larmes silencieuses. Elle avait tout vu. Elisabeth ne cria pas. Elle ne hurla pas. Comme dans ces drames hollywoodiens que Clément détestait tant. Avec leurs explosions de rage et leurs verres brisés. Non. Elle se contenta de fixer l'étang. Puis Clément. D'un regard qui transperçait l'âme, un mélange de tristesse infinie et de compréhension résignée. Va-t'en. Maintenant, murmura-t-elle enfin. Sa voix un fil de soie déchirée. Avant que ça ne nous détruise tous. Clément. Nu sous sa chemise froissée. Balbutia des excuses incohérentes. Mais elle leva une main. Impérieuse. Pas à moi. À lui. Tu diras. Mais pars. Clément. Pour l'amour de Dieu. Pars. Il obéit. Fuyant par le sentier comme un criminel. Le cœur en lambeaux. La maison était sombre. Les invités endormis dans leur lit d'hôte. Clément fourra ses affaires dans son sac. Appela un taxi depuis son téléphone tremblant. Paris. 3 heures de route. Mais il s'en foutait. À l'aube. Alors que le taxi ronronnait sur l'autoroute A7. Bordé de champs de lavande endormis. Clément pleurait en silence. Thomas. Elisabeth. Lucas. Une toile d'araignée de mensonges qu'il avait aidé à tisser. De retour à Paris. La capitale l'accueillit avec sa froideur habituelle, pluie fine sur les toits de zinc. Klaxon des boulevards Haussmann.
Clément se terra dans son atelier du Marais, entouré de maquettes inachevées et de croquis jaunis. Les jours se muèrent en semaines. Un brouillard de commandes annulées. De nuits blanches hantées par l'odeur de la peau de Thomas. Il évitait les appels de Lucas, prétextant un gros projet. T'es bizarre, mec? Reviens nous voir bientôt, insistait l'ami, inconscient du gouffre. Puis, un soir d'octobre pluvieux, la sonnette retentit. Clément, en jogging usé, ouvrit sur Thomas. Trempé, les cheveux plaqués, un sac de voyage à l'épaule. Je suis parti, dit-il simplement, franchissant le seuil comme un naufragé regagnant la rive. Ils ne parlèrent pas cette nuit-là. Juste des corps qui se cherchaient. Se trouvaient dans le lit défait de Clément, sous les plafonds haussmanniens craquelés. Thomas sentait le voyage, la poussière des routes et la liberté naissante. Au matin, autour d'un café noir dans la cuisine exiguë, les mots coulèrent. Thomas raconta tout, la confrontation avec Elisabeth. Au petit matin après le barbecue. Pas de cris. Là non plus. Juste une conversation à cœur ouvert. Dans la cuisine baignée de rosée du soleil levant. Je t'aime encore, Thomas. Mais pas comme avant, avait-elle dit, les mains tremblantes sur sa tasse. Et ses filles. Elles méritent un père heureux. Pas un fantôme. Ils avaient pleuré ensemble. Pour les 20 ans perdus. Pour les illusions. Elisabeth, forte comme une racine d'olivier, avait proposé le divorce à l'amiable. Va vers lui. Vers ta vérité. Thomas avait vendu la vigne familiale. Partagé la garde des filles. Et voilà, libre. Mais brisé. Il débarquait à Paris. Clément l'accueillit. Mais la joie était teintée d'angoisse. Et Lucas? L'ami fidèle. Trahissant le savoir. Thomas secoua la tête, je lui dirai. Bientôt. Mais d'abord, nous. Laisse-moi te reconstruire. Clément. Ils essayèrent. Des jours de tendresse volée, promenade le long de la Seine au crépuscule. Dîner dans des bistrots cachés du quartier latin. Où Thomas découvrait la vie gaie parisienne, ces bars feutrés de la rue des Archives. Aux néons roses et aux rires complices. Clément lui montra ses croquis. Des villas provençales revisitées en loft moderne. Et Thomas, avec son œil de vigneron, suggéra des courbes inspirées des coteaux. Leur amour grandissait. Raciné dans le réel. Mais fragile comme un jeune sarment. Pourtant, les ombres planaient. Une lettre arriva un jour. Cachetée d'ex, de Lucas. Clem? Qu'est-ce qui se passe? T'as disparu après le barbecue. Et mon oncle? Il a pété un câble. Divorce? Tout ça. T'aurais pu me dire un truc? Clément relut les lignes. Le papier tremblant dans ses mains. Thomas. Lisant par-dessus son épaule. Blêmi. C'est le moment. Je vais lui parler. La rencontre eut lieu dans un café du Marais. Neutre. Avec ses murs ocre et ses miroirs anciens. Lucas arriva. Les traits tirés. Une bière pression devant lui. Expliquez-moi. Bon sang. Mon meilleur pote et mon oncle? Sérieux? Sa voix chevrotait. Blessé. Thomas prit la parole d'abord, posant sa main sur celle de son neveu, geste paternel. Devenu fraternel. Lucas? Je t'aime comme un fils. Et j'ai merdé. En cachant qui j'étais. Clément. Il m'a sauvé. Clément?
La gorge nouée. Ajouta, je ne voulais pas te trahir. Lucas. C'est arrivé. Comme un orage en été. Mais on t'aime. Et on veut pas te perdre. Lucas les fixa longuement. Les larmes aux yeux. Puis. Un rire cassé, putain. Vous êtes con. Mais. C'est de la famille. Non. Tant que vous me promettez des barbecues sans secret. Il les serra dans ses bras. Maladroit. Et le pardon coula comme un vin primeur. Frais et revigorant. Les mois passèrent. Rythmés par les saisons parisiennes. Thomas trouva un boulot dans une cave à vin du VE arrondissement. Organisant des dégustations poétiques sur les millésimes bordelais. Clément, inspiré, remporta un concours d'architecture pour un centre LGBTQ+ en banlieue. Un bâtiment aux lignes ouvertes. Comme un appel à la lumière. Leur appartement. Un 2 pièces sous les combles avec vue sur les toits. Devint un nid, livre de Gide et de Proust sur les étagères. Photos des filles de Thomas qui venaient en visite. Curieuses et tendres et des croquis de voyage rêvés, Toscane. New York. Ces horizons américains qui hantaient encore Clément. Avec leurs francs-parler et leurs skylines infinis. Mais le destin. Ce farceur provençal. Réservait un coup bas. Un soir de printemps. Alors qu'ils dînaient sur leur balcon minuscule. Fleurs de géranium dansant au vent. Le téléphone sonna. Elisabeth. Sa voix. Altérée, Thomas. Les filles. Il y a eu un accident. En rentrant de l'école. Le monde s'effondra. Un chauffard ivre. Une route glissante près d'Aix. La grande. Sophie. 16 ans. Gravement blessée, la petite. Léa. Indemne mais traumatisée. Thomas pâlit. Se leva d'un bond, je pars ce soir. Clément insista pour l'accompagner. Le TGV les emporta vers le sud. 800 km de silence hanté. À l'hôpital de Marseille. L'odeur d'antiseptique et de désespoir les frappa comme un mur. Sophie gisait. Tube et moniteur. Le visage tuméfié. Léa. Recroquevillée dans un couloir. Se jeta dans les bras de son père. Elisabeth arriva. Les yeux rougis. Et pour la première fois. Elle regarda Clément sans haine. Merci d'être là, murmura-t-elle. Brisée. Les jours suivants furent un calvaire. Veillée au chevet. Nuit sans sommeil dans des hôtels anonymes. Thomas. Dévasté. Se referma comme une huître. C'est ma faute, marmonna-t-il. Ma vie en miettes les a rendus vulnérables. Clément. Impuissant. Le serrait contre lui dans les couloirs froids. Chuchotant des mots d'amour comme des talismans. Non. Thomas. C'est la vie. Cruelle. Mais on affronte ensemble. Sophie s'en sortit. Miraculeusement. Après des semaines de rééducation. Léa. Avec l'aide d'un psy. Commença à sourire à nouveau. Elisabeth et Thomas. Dans la tourmente. Redécouvrir une amitié fragile. Parentale. Mais au milieu de ce chaos, une faille s'ouvrit, Thomas. Rongé par la culpabilité. Se mit à douter. Et si je n'étais pas fait pour ça? Pour toi. Pour cette vie ouverte qui fait mal à tout le monde? L'été revint. Impitoyable. Avec ses chaleurs qui collaient les chemises à la peau et faisaient miroiter les pavés parisiens comme un mirage. Clément et Thomas tentaient de recoller les morceaux. Mais la fracture saignait encore. Les nuits étaient courtes. Entrecoupées de cauchemars où Thomas revivait l'accident en crissement de pneus. Hurlements étouffés. Clément.
Veillant comme un ange gardien épuisé. Glissait des doigts dans ses cheveux poissés de sueur. Murmurant, je suis là. Toujours. Mais les mots sonnaient creux. Parfois. Face au mur de silence que Thomas érigeait. Un après-midi. Alors que Clément rentrait d'un chantier à Montmartre ou une rénovation d'atelier d'artiste en loft bohème. Il trouva Thomas assis à la table. Une lettre ouverte devant lui. Le papier. Jauni. Portait l'écriture élégante d'Élisabeth. Lis, dit Thomas. La voix atone. Clément obéit. Le cœur serré. Elle proposait une réconciliation. Pas pour l'amour perdu. Mais pour les filles. Sophie a besoin de stabilité. Léa demande son père tous les soirs. Et toi? Thomas. Tu mérites la paix. Reviens. On peut essayer. Pour elle. Pas un mot contre Clément, juste une invitation pragmatique. Teintée de mélancolie. Thomas leva les yeux. Hanté. Elle a raison. Regarde ce que j'ai fait, une famille brisée. Des cœurs en vrac. Avec toi. C'est beau. Clément? Mais c'est du feu, ça consume tout. Clément recula. Comme frappé. Du feu? C'est de l'amour. Thomas. Pas une flambée de camp de vacances. La dispute éclata. Mots acérés comme des éclats de verre, accusations de fuite. De lâcheté? De rêves trop grands pour des épaules provençales. Thomas hurla, je suis pas un héros gai de roman. Clément. J'ai 45 ans. Des rides. Des responsabilités. Clément riposta. Les larmes aux yeux, et moi? Je suis quoi? Un caprice d'été? Thomas partit ce soir-là. Bagage léger. Pour Aix. Juste pour réfléchir, promit-il au seuil. Un baiser furtif sur le front. Clément referma la porte. S'effondra contre le bois. Sanglotant comme un enfant. Paris. Si vibrant d'habitude. Se fit tombeau, rue Bondé où il errait seul. Café où les couples riaient sans lui. Lucas appela. Sentant le vent tourner, viens à la maison. Clem. On ira se bourrer la gueule au vieux port. Mais Clément refusa. Trop fier? Trop blessé. Les semaines s'étirèrent en un automne précoce. Feuilles roussies tombant comme des regrets. Clément plongea dans le travail. Enchaînant les nuits blanches sur son projet LGBTQ+, un havre de verre et de bois. Avec des espaces ouverts pour thérapie. Des jardins intérieurs pour confidence. C'est pour des âmes comme la nôtre, se dit-il, traçant des lignes qui symbolisaient la liberté. Mais chaque soir, seul dans le lit froid, il revoyait Thomas, son sourire buriné. Ses mains fortes. Puis, une lettre arriva au pas d'Élisabeth. Mais de Thomas. Écrite à la main. Encre bleue sur papier vélin. Mon amour. J'ai essayé. Vraiment. Les dîners familiaux. Les rires forcés. Les nuits côte à côte avec elle comme des étrangers. Mais je sens ton absence comme un vide au creux de la poitrine. Sophie me demande, papa. Pourquoi t'es triste? Et je sais, parce que je suis à moitié vivant. Reviens-moi. Ou laisse-moi venir. Mais ne nous abandonnons pas. Clément relut 100 fois. Le papier fripé de larmes. Il répondit par le train, direction Aix. Cœur en bandoulière. La maison familiale. Nichée dans les collines. L'accueillit sous un ciel d'azur piqué de nuages. Thomas l'attendait sur la terrasse. Vieilli de quelques années en quelques mois aux cheveux grisonnants aux tempes. Yeux creusés. Pas d'étreinte immédiate, juste un regard. Profond.
qui disait tout. Élisabeth apparut. Sereine dans un chemisier de lin. Les filles à ses côtés. Clément, dit-elle, tendant la main. Bienvenue. Restez pour dîner. On parle. Comme des adultes. Le repas fut un miracle de civilité provençale, ratatouille odorante. Vin de la propriété. Rire des filles qui bombardaient Clément de questions sur Paris. C'est vrai qu'il y a des tours qui touchent les nuages. Sophie, en chaise roulante pour encore un temps, rougissait sous son regard admiratif. Élisabeth, maîtresse de maison impeccable, posa les cartes sur la table après le dessert. Thomas m'a tout dit. Et j'ai compris. Je ne combats plus. Mais pour les filles, on garde une famille élargie. Toi, Clément, tu en fais partie maintenant. Thomas, ému, serra la main de Clément sous la table. Plus tard, seuls dans le vignoble au clair de lune, ils marchèrent main dans la main, les sarments bruissant comme des murmures approbateurs. Pardon, souffla Thomas. J'ai eu peur de tout perdre. Clément s'arrêta. L'attirant contre lui, on n'a rien perdu. On a gagné, une vérité. Nue. Mais vraie. Leur baiser. Là. Entre les rangs de vignes. Fut une promesse, lente. Profonde. Scellant un pacte contre les tempêtes. De retour à Paris. Leur vie reprit. Enrichie de ce pont tendu vers le sud. Thomas pendait la crémaillère d'un appartement mitoyen pour être proche. Sans envahir, plaisantait-il. Les week-ends les voyaient filer en TGV. Alternant Marais et Luberon. Tissant une toile d'amour tissée de voyage. Clément initia Thomas aux joies discrètes de la nuit gaie, une soirée au Cox Bar. Rire sous les spots tamisés. Puis une danse collée-collée dans un club du Bastille. Où les corps se frôlaient sans jugement. Mais le destin. Ce vieux renard n'en avait pas fini. Un appel nocturne. En pleine canicule de juillet, Lucas. La voix brisée. Clem. Papa. Infarctus. Viens vite. Le père de Lucas, le frère aîné de Thomas, s'était effondré lors d'une partie de pétanque au village. Thomas, pâle comme un linceul, sauta dans la voiture de location. Clément, au volant sur l'autoroute déserte, sentait la peur suinter, une autre perte. Une autre faille dans la famille recomposée. À l'hôpital d'Avignon. Le diagnostic fut clair, survie. Mais fragile. Le patriarche. Figure bourrue des vendanges. Gisait relié à des machines. Murmurant des regrets inaudibles. La famille se rassembla, oncle, tante, cousin en deuil anticipé. Élisabeth arriva avec les filles. Unis dans la peine. Lucas, effondré, se tourna vers Thomas, t'étais son préféré. Tu sais. Le rêveur. Thomas. Les larmes coulant. Hocha la tête, et toi? Le pilier. Clément. Outsider bienveillant. Offrit son soutien discret, café chaud. Promenade avec Léa pour la distraire. Mais au chevet. Quand le père reprit conscience. Ses yeux s'arrêtèrent sur Thomas et Clément. Main dans la main. Fils, croassa-t-il. C'est lui. L'architecte? Amène le plus près. Thomas obéit. Tremblant. Le vieil homme serra la main de Clément, prends soin de mon garçon. Il a toujours été trop tendre pour ce monde dur. Cette bénédiction. Murmurée dans l'odeur des terres. C'est là quelque chose. Le père se rétablit lentement. Et la famille, forgée dans le feu, s'ouvrit davantage.
Lucas, lors d'un barbecue improvisé pour célébrer, leva son verre, à nous, les cabossés, et à l'amour qui guérit. Pourtant, au cœur de cette guérison, une ombre personnelle guettait Clément. Une lettre anonyme glissée sous la porte de l'appartement, tu ruines des familles. Pars. Ou on te dénonce. Menace vague, mais glaçante. Qui? Un cousin homophobe? Un voisin jaloux? Clément n'en parla pas à Thomas. Pas encore. Craignant d'aviver les braises. L'automne s'installa à Paris avec ses pluies mélancoliques, transformant les feuilles des marronniers en tapis roux le long des quais. Clément et Thomas, ancrés dans leur routine amoureuse, naviguaient les courants avec une grâce nouvelle au matin paresseux où Thomas préparait des tartines grillées avec confiture de figues du Luberon. Soirée où Clément lisait à voix haute des extraits de Les Chants de Maldoror, sa voix grave enveloppant la pièce comme un sortilège. Leur intimité s'était approfondie, passant des feux d'artifice initiaux à une tendresse quotidienne, massage aux huiles essentielles après les journées harassantes. Confidence chuchotée dans l'obscurité, où Thomas avouait ses peurs d'homme mûr. Et si je vieillis trop vite pour toi, mon bel architecte? Clément riait, effleurant les rides au coin de ses yeux, c'est ces lignes qui te rendent irrésistible. Comme un vin qui se bonifie. Mais la lettre anonyme pesait. Un poison lent. Clément la cacha dans un tiroir, sous des factures, se convainquant que c'était un coup de vent malveillant. Il se trompait. Les menaces escaladèrent, un appel masqué. Voix déformée, l'estomac tranquille. Où ta carrière saute. Puis, des graffitis sur la porte de l'immeuble, PD Go Home. Effacés à la hâte par le concierge compatissant. Thomas finit par découvrir. Un soir où il fouillait un placard pour une chemise propre. La lettre en main. Son visage se ferma comme un ciel d'orage. « Pourquoi tu m'as caché ça ?» gronda-t-il. Blessant plus que de raison. Clément, acculé, explosa, parce que je voulais te protéger. T'as assez de batailles avec ta famille. Tes doutes. Pas besoin d'un croisé homophobe en prime. La querelle fut violente. Mot qui lacérait, Thomas accusant Clément d'orgueil solitaire. Clément reprochant à Thomas sa fragilité persistante. Toujours à reculer devant le monde réel, lança Clément, regrettant aussitôt. Thomas claqua la porte, partant marcher sous la pluie battante. Il revint des heures plus tard, trempé, les yeux rougis. Pardon. J'ai peur. Clément. Peur de te perdre à cause de ma vie passée. Ils se réconcilièrent dans les draps humides. Corps enlacés comme des naufragés. Mais la graine du doute était semée. La révélation vint par Lucas, lors d'un appel surprise. Clem? Faut qu'on parle. C'est mon cousin Paul. Ce contradictionnaliste? Tu sais. Le vigneron bornais. Il a vu des photos du barbecue où quelqu'un a vendu la mèche. Il menace de tout balancer à la famille élargie. Aux journaux locaux même. Scandale dans les vignes. Clément sentit le monde tanguer. Paul. Ce colosse aux moustaches de bandit. Haïssait tout ce qui déviait de sa vision patriarcale femme au foyer. Homme en salopette. Pas de déviance urbaine. Thomas. Apprenant la source. Bouilli. Je vais lui casser la gueule. Mais Clément tempéra, non. On affronte avec dignité. Allons le voir. Ensemble. Ils partirent pour le Luberon un week-end frisquet. La vieille Peugeot de Thomas ronronnant sur les routes sinueuses. La ferme de Paul, austère avec ses murs de pierre sèche, les accueillit sous un regard torve. « Qu'est-ce que vous foutez là ?» grogna Paul. Une bouteille de pastis à la main. Sa femme se tenant en retrait. Mal à l'aise.
Thomas prit la parole. Droit. La voix ferme comme un CEP millénaire, Paul. T'es de la famille. Mais tes menaces. C'est de la lâcheté. J'aime Clément. Point. Si tu veux un scandale, vas-y. Mais sache que je te traînerai en justice pour harcèlement. Paul ricana. Mais son regard vacilla. Clément? Alors? Parla au calmement. Avec cette éloquence d'architecte qui dessine des rêves, imagine. Paul, une famille unie. Pas divisée par la peur. Tes enfants? Mes nièces futures. Grandiront dans un monde où l'amour n'est pas un crime. Aide-nous à bâtir ça. Au lieu de détruire. La femme de Paul. Marie. Intervint enfin. Posant une main sur le bras de son mari, laisse. Paul. C'est pas notre guerre. Le colosse s'effondra sur une chaise. Vaincu. Marmonnant des excuses bourrues. C'est la tradition. Merde. Mais. Ouais. Peut-être que j'ai déconné. Une trêve fragile naquit, un pastis partagé. Des rires forcés sur les vendanges passées. En repartant. Thomas serra Clément, t'es mon roc. Leur amour. Baptisé au feu. En sortit plus fort. Noël approcha. Et pour la première fois. Ils l'organisèrent ensemble un sapin du Marais orné de guirlandes provençales. Dîner avec Elisabeth et les filles. Lucas et sa nouvelle conquête. Un barman toulousain au sourire espiègle. La bûche craqua dans la cheminée. Et Sophie, guérie, leva son verre à l'oncle Thomas et Clément les héros discrets. Rire. Larmes. Embrassade. Thomas. Sous le gui. Vola un baiser à Clément. Sous les applaudissements complices. Mais la vie? Ce roman inachevé. Réservait un dernier twist dramatique. Au printemps suivant. Clément reçut une offre professionnelle irrésistible, concevoir un mémorial LGBTQ+ à New York. Inspiré des Stonewall Riots, ce soulèvement américain de 1969 qui avait allumé la mèche des droits gays. C'est ton rêve. Non. L'Amérique. Ce pays de contrastes brutaux et de libertés conquises, dit Thomas. Lisant l'email par-dessus son épaule. Mais son sourire masquait une peur, la distance. L'océan entre eux. Clément hésita. New York, gratte-ciel effronté. Central Park en automne. Bar de Chelsea où l'amour se danse sans phare. Mais quitter Thomas? Viens avec moi, proposa Théil impulsivement. Thomas secoua la tête, les filles. La vigne que j'ai rachetée avec Elisabeth. Je peux pas tout plaquer. Le conflit couva, Clément accusant Thomas d'ancrage excessif. Thomas reprochant à Clément son esprit nomade. Tu rêves toujours d'ailleurs. Comme si ici n'était pas assez. La dispute culmina une nuit orageuse. Éclairs ébranlent le ciel parisien. Peut-être que nos mondes ne collent pas, lâcha Clément. Le cœur fendu. Thomas. Blême? Répondit, ou peut-être qu'on doit choisir. Silence assourdissant. Au matin. Clément emballait une valise. Direction l'aéroport. 6 mois. Juste 6 mois. Et on voit. Thomas l'accompagna. Stoïque. Jusqu'aux portes de départ. Leur baiser d'adieu. Sur le trottoir bondé de Roissy. Fut un serment muet, lèvres salées de larmes. Mains qui s'attardaient. Appelle-moi tous les jours, murmura Thomas. Clément hocha la tête. Embarquant pour l'inconnu. New York l'engloutit comme un tourbillon, réunion frénétique avec des mécènes queer. Nuit à Brooklyn où l'Art Street pulsait au rythme des cœurs brisés. Il construisit son mémorial arc de verre irisé symbolisant les émeutes. Jardin de remembrance pour les oubliés.
Mais chaque soir, dans son loft de Williamsburg, il appelait Thomas. Voix chevrotante sur la ligne transatlantique. Ça me manque. Toi. Paris. Nos matins. Thomas. De son côté. Gérait la vigne. Les filles. Mais son rire sonnait forcé. Puis. Un appel fatidique. En pleine moisson, Thomas. Essoufflé. Clément. Elisabeth. Cancer. Stade avancé. Le monde de Clément s'arrêta net. Au milieu d'une Fifth Avenue grouillante. Clément abandonna tout, valise hâtive. Billet d'urgence. Le mémorial confié à un associé. L'avion survola l'Atlantique comme un oiseau blessé. Et Clément, collé au hublot, revit défiler leur vie en flash, le barbecue fatidique. L'étang sous la lune. Les disputes. Les réconciliations. Tiens bon. Thomas, priait-il en silence. À l'atterrissage à Orly. Une voiture l'attendait, Lucas au volant. Très tirée. Elle est à l'hôpital de la Timone. À Marseille. Thomas est là-bas depuis 2 jours. La route fut un cauchemar flou, autoroute noyée de pluie. Essuie-glace battant comme un métronome funèbre. À l'hôpital. L'odeur familière d'antiseptique raviva les souvenirs de l'accident des filles. Elisabeth gisait dans une chambre pâle, amaigrie mais digne. Ses cheveux grisonnants noués en chignon lâche. Thomas veillait. Main dans la sienne. Les yeux caves de veille. Clément entra sur la pointe des pieds. Et Elisabeth sourit faiblement, l'Américain revient. Bien. Les jours suivants furent un ballet de soins palliatifs. De rires forcés pour tromper la mort. Elisabeth, avec son humour provençal acéré, taquinait Thomas, enfin. Tu vas pouvoir replanter ta vigne sans moi pour râler sur les tailles. Les filles. Sophie et Léa. Alternaient visites et deuils anticipés. Dessinant des cartes fleuries pour maman la guerrière. Clément, outsider redevenu pilier. Gérait la logistique, café. Sandwich. Promenade avec les ados le long du vieux port. Où les pêcheurs chantaient des airs de Ferré. Une nuit. Alors que Thomas somnolait sur un fauteuil. Elisabeth attira Clément près d'elle. Écoute-moi, murmura-t-elle. Sa voix un souffle. Thomas t'aime comme il ne m'a jamais aimé, d'un amour entier. Vorace. Ne le lâche pas. Et dis-lui. Dis-lui que je suis fier. De notre famille recomposée. Clément. Les larmes coulant. Promis. Serrant sa main frêle. Elisabeth s'éteignit une semaine plus tard. Au lever du soleil sur la rade de Marseille, un départ paisible. Entouré des siens. Les funérailles. Dans la petite église du village. Furent un hymne à la vie, discours de Lucas sur sa force de lionne. Chant des vendangeurs. Gerbe de lavande et de romarin. Thomas. Brisé. Parla en dernier, ma femme. Ma complice. Ma leçon d'amour inconditionnel. Tu nous as libérés pour voler plus haut. Clément. À ses côtés. Tint bon. Main invisible dans la sienne. Le deuil les frappa comme une vendange tardive. Âpre et nécessaire. Thomas se replia d'abord. Passant des nuits dans la vigne. À parler aux étoiles comme à Elisabeth. Clément. Patient. Le rejoignit un soir. Une couverture sur les épaules. Elle voulait qu'on vive. Thomas. Pas qu'on survive. Lentement. La lumière perça, les filles s'installèrent à Paris pour l'année scolaire. Transformant l'appartement en joyeux chaos de rires adolescents. Lucas organisa des dîners famille élargie. Ou Paul le cousin. Repentant.
apportait ses 20 maisons sans une once de fiel. Clément acheva son mémorial à distance, via visioconférence new-yorkaise. Et il inaugura virtuellement une structure qui, des milliers de kilomètres plus loin, honorait les luttes pour l'amour libre. Thomas, fier, leva un verre de Châteauneuf à ton génie. Mon amour. L'été suivant les trouva changés. Mûris comme un grand cru. Ils partirent en road trip, pas en Amérique. Pas encore. Mais en Italie. Ces collines toscanes qui évoquaient le Luberon sans le poids du passé. À Florence. Sous la coupole de Brunelleschi. Thomas mit un genou à terre. Un anneau simple en or blanc à la main, épouse-moi. Clément. Pas pour la loi. Mais pour nous. Pour dire au monde que notre histoire est éternelle. Clément, riant à travers les larmes, accepta, scellant leur union d'un baiser au milieu des fresques angéliques. De retour en France. La noce fut intime, un jardin provençal loué. Lucas maître de cérémonie avec son humour gouailleur. Les filles en demoiselles d'honneur. Paul Godefat bourru. Veut murmurer sous un arche de vigne vierge, dans les tempêtes et les soleils? Je choisis toi. Nuit de noces dans une masse provençale? Corps enlacés sous les étoiles. Un amour consommé sans hâte. Juste avec la profondeur des ans. Des années passèrent. Rythmée par les cycles de la vie, Sophie à l'université d'art à Paris. Léa apprenant la guitare avec Lucas, la vigne florissante. Exportant ses cuvées Amour interdit, un clin d'œil espiègle à leur début. Clément, acclamé pour ses designs humanistes, intégra des éléments français dans ses projets américains, fusionnant les deux mondes. Thomas, vigneron accompli, écrivit un mémoire sur les vins et les amours cachés, publié dans un petit éditeur marseillais. Un soir d'automne, assis sur leur balcon parisien, cheveux grisonnants pour tous deux, ils regardèrent les lumières de la ville s'allumer. On a survécu à tout, murmura Thomas, la tête sur l'épaule de Clément. Celui-ci sourit. Effleurant l'anneau, non. On a vécu. Pleinement. Et c'est ça. L'humanité, aimer sans peur. Malgré les cicatrices. Sous les étoiles indifférentes. Leur histoire se poursuivait, un roman ouvert. Écrit de rire. De larmes. Et d'un amour qui, comme la Provence éternelle, défiait les saisons.